Non Hamren birta thanji abang neli Tendon Enghi, non birta arjupon ik tha. Pirthe adangpi along cancer keso ingdangpik ajoine inut pen inut cancer keso che-un bomlo, lapen cancer keso kachelang abangphu bangpi atum jonghe le keso chelang setame aphan ke baksi keso chelang unchot, mate keso pame unchotlo. Lasonsi Lumbajong constituency kaparlo Maipho Rongbang Timung arong amekar Rocky Terang cancer keso kachelong lok ajoine kesung kachetong nang. Rocky Terang cancer keso kachelangji atangka methang akhi-an ke-ik tanglo lapen hem chopangreng api chainong pusitame jorlaplo, seta dor-i un-edetlo. Keso kachelangji apharman tangka maha non ke avedetlo. Ahem asor atum kiri karlan kamatha biti jutkoksi dolo. Rocky Terang achor Kaso Timungpi pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MAC Johnny lapen EM MAC kedo-an lapen Karbi Anglong kethe keding atum nangli rapdun ikvek tha pusi choningri pon. Nanglitum ning keme pen kerap pajir nangpaleji pulote labangso account number 3316673514 lapen IFSC code SBIN0001170. Ladak le kerap nangpale ta melo pusi Rocky Terang achor Kaso Timungpi pen pachini pon. To kardom, neli hem asor jo ne keso dokoksi, keso ta cancer keso pine. Lasi neli areng athe nangtum aphan ta kacherap nangkachehang pati ho lasi. Neli chor abang keso amen ke Rocky Terang pulo. Cancer keso si kelong, chelang bom ta keme angthek ave. Keme kali bat thu bom ajalo. Si chelang ya khoros avedetlo. Tangka poisa avedetlo lasi. Nelitum areng athe atum ta nangrapdun ik tha pulo. CEM sir, Tuliram Ronghang sir aphan ta choningrilo, pen ke la MAC Johnny Timung sir aphan ta choningrilo, nanglitum nangrapdun ik tha. Lasi neli hem asor so me chit chaji mane pulo, chor aphan ta nelo. Nelitum ta osomar ta bikrai lang. Lasi keso me chit chaji mane. Non Dimapur un-e te Guwahati chepon noi pusi pulo. Kharcha le dote Guwahati ansi chepon pu along nelitum ning matha ke. Sitame kharcha ave ajoine, tangka maha ave ajoine, longri asa-o ta chepadamlo, ke chekhoros etlo, keme angthek ave, ke nangke ipudi judetlo, keso chelang aphan ta. Lasi sir, nangtum kethe keding atum neli nangli men nangpu-et thekthe, nanglitum aphan ke pu-et thekthe sitame ning kangsam pen nangpi nangpajir ik tha pulote sir atum ho. Lasi nanglitum laso keso, laso keso ke la chethok long keso apot dak Dimapur referral Charmel along chelang ante ladak anglang a-machine do-et, ladak anglang thekji mane, ladak le chelang apaphrang tha pu amat, ladak chelang apaphranglo. Anke la chethok along menmen operation si pu amat, kiba sonlo, chemo pisi nang, chethok laso cancer abemar chethok along vanglun mati lasi pajon si nang. La jon det lote, jon mucho lote asap ovet ahut lote operation koripo pulo. Amat tumor pen cancer si cherap ta ho, cherap lok ta ho, amatsi jon amatsi un-edetlo. Amatsi ingbop rong nang abang ke. Ingbop rong amat ako adung arai ta ingbop thujam. Ya mek longni dothukok, longthom dothukoklo. Ke non ke chemo pithu nanglang, chemo kepi pen la amek ingbop det pusitame jon unji mane pusi doctor atum ta pulo. Lasi chemo pithu nanglang pu lasi la Dimapur an sitame nelitum kechelang dam akhoros kedam kevang siksak khoros biros kave ajoine lasi kerap nangchohanglo neli abang ke. Neli chor. Nangli rong amen koson? Pame unji mane pusi. Nangli rong amen koson? Neli rong amen dak Manjarut Pasmel, Nihang rong kethe, Rongbang Timung rong puta pudetlo he.